Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przez Ciebie, Boga Rodzico, i chwało całej ludzkości, wyrwani z grzechu niewoli, jesteśmy światła synami. Maryjo, Córo Królewska, zrodzona z domu Dawida, Twych przodków godność przewyższył Twój Syn, królewski potomek. Oderwij nas od dawnego korzenia, zaszczep na nowym, by ród człowieczy się zmienił w kapłański lud, co króluje. Niech Twoja, Pani, modlitwa rozerwie grzechów kajdany i nas, Twe cnoty sławiących, wprowadzi w niebios podwoje. Wielbimy z Tobą, Dziewico, naszego Stwórcę i Boga, gdyż Ciebie skarbcem uczynił wielkiego dobra i łaski. Amen. Duch Święty zstąpił na Dziewicę Maryję, która pochodzi z rodu Jessego. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana, już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Jeruzalem, wzniesione jak miasto, gęsto i ściśle zabudowane. Do niego wstępują pokolenia, pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustanowiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Proście o pokój dla Jeruzalem. Niech żyją w pokoju, którzy Cię miłują. Niech pokój panuje w Twych murach, a pomyślność w Twoich pałacach. Ze względu na moich braci i przyjaciół będę wołał: pokój z Tobą. Ze względu na dom Pana Boga naszego modlę się o dobro dla Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Duch Święty zstąpił na Dziewicę Maryję, która pochodzi z rodu Jessego. Dzisiaj obchodzimy narodzenie Najświętszej Dziewicy Maryi. Bóg wejrzał na piękno duszy pokornej służebnicy i ją nawiedził. Jeśli domu Pan nie zbuduje, na próżno się trudzą, którzy go wznoszą. Jeżeli miasta Pan nie strzeże, daremnie czuwają straże. Daremne jest wasze wstawanie przed świtem i przesiadywanie do późna w nocy. Chleb spożywacie zapracowany ciężko, a Pan i we śnie darzy swych umiłowanych. Oto synowie są darem Pańskim, a owoc łona nagrodą. Jak strzały w ręku wojownika, tak synowie zrodzeni w młodości. Szczęśliwy człowiek, który nimi napełnił swój kołczan. Nie zawstydzi się, gdy będzie się spierał ze swymi nieprzyjaciółmi w sądzie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dzisiaj obchodzimy narodzenie Najświętszej Dziewicy Maryi. Bóg wejrzał na piękno duszy pokornej służebnicy i ją nawiedził. Błogosławiona jesteś, Święta Maryjo, Dziewico i Matko. Wstawiaj się za tymi, którzy obchodzą święto Twojego narodzenia. Błogosławiony niech będzie Bóg i Ojciec naszego Pana Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie.
W Nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Z miłości przeznaczył nas dla siebie, jako przybranych synów przez Jezusa Chrystusa, według postanowienia swojej woli. Ku chwale majestatu swej łaski, którą nas obdarzył w umiłowanym. W Nim odkupienie mamy przez krew Jego, odpuszczenie grzechów według bogactwa Jego łaski. Szczodrze ją na nas wylał w postaci wszelkiej mądrości i zrozumienia, przez to, że nam oznajmił tajemnicę swej woli, według swojego postanowienia, które przedtem w Nim powziął, dla dokonania pełni czasów. Aby wszystko zjednoczyć na nowo w Chrystusie, jako głowie, to, co jest w niebiosach i to, co jest na ziemi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Błogosławiona jesteś, Święta Maryjo, Dziewico i Matko. Wstawiaj się za tymi, którzy obchodzą święto Twojego narodzenia. Są to Izraelici, do których należą przybrane synostwo i chwała, przymierze i nadanie prawa, pełnienie służby Bożej i obietnice. Do nich należą praojcowie. Z nich również jest Chrystus według ciała, który jest ponad wszystkim. Bóg błogosławiony na wieki. Amen. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc Twojego łona. Pan z Tobą. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Zdrowaś Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą. Obchodzimy narodzenie Najświętszej Dziewicy Maryi. Bóg wejrzał na jej pokorę i za zwiastowaniem anielskim poczęła Odkupiciela świata. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Obchodzimy narodzenie Najświętszej Dziewicy Maryi. Bóg wejrzał na jej pokorę i za zwiastowaniem anielskim poczęła Odkupiciela świata. Uwielbiajmy Boga, Ojca Wszechmogącego, który postanowił, aby wszystkie pokolenia czciły Maryję, Matkę Jego Syna. Zanośmy do Niego pokorne błagania. Niech pełna łaski stawia się za nami. Boże, Sprawco cudów, Ty wprowadziłeś niepokalaną Dziewicę Maryję z ciałem i duszą do niebieskiej chwały Chrystusa. Rozpal serca swoich dzieci pragnieniem tej samej chwały. Niech pełna łaski stawia się za nami. Ty nam dałeś Maryję za matkę. Przez jej wstawiennictwo ześlij zdrowie chorym, pociechę strapionym,
przebaczenie grzesznikom, wszystkim ludziom udziel pokoju i zbawienia. Niech pełna łaski stawia się za nami. Ty obdarzyłeś Maryję pełnią swojej łaski. Spraw, aby wszyscy mogli się cieszyć obfitością Twoich darów. Niech pełna łaski stawia się za nami. Zjednoż swój Kościół w Twojej miłości. Niech wierni trwają jednomyślnie na modlitwie z Maryją, Matką Jezusa. Niech pełna łaski stawia się za nami. Ty ukoronowałeś Maryję na Królową Niebios. Spraw, aby zmarli radowali się na wieki w Twoim Królestwie razem ze świętymi. Niech pełna łaski stawia się za nami. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, macierzyństwo Najświętszej Dziewicy stało się początkiem naszego zbawienia. Udziel swoim sługom łaski, aby święto jej narodzenia utwierdziło nas w pokoju. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.